Mana ini? Foto ini foto. Good morning Jotana. Sorry for late upload. Pangkathanai Rasmelani Chinyangni Melani blog sanamani kisa ang tamni ke horomain melao to ang nokri maliya tamni ke ang dukan nokri tongma bagaide mela pro ang horomain melao ang blog sanamaliya ke moke next day morning early morning ni mela rok pai nai odin ni morning o so kanai dio ko jotono melao pai nai thangbai kha jotono tai ang thuka hinke bo mela rok pai thangmani shiro gyang thanai hine ang full night thuliya dukanon tongkha emne khe hinke tabuk morning go khe dukan ro sapai nei matam tam manei rok tong phaika rok ni kisa naini hin nokhor mani tabuk ani logini baino hinke ro nog ni bagoi nei chamos rok kana kha koyekta chamos hinke dol log norok nai tongdi ang phunung nei chini yang area bo state level ni melang mani no tai area rok phunung nai busak jaka kotor khe mela ong chini yango charan phai nok phai arok ke to nai mano nai tai abni uloke chung thanglai khe yango ekdum phoi siri siri satung rok paya kho tai se parawo hinke maising jorawo ke busak jang sheri rok pho bong tongo nai tai phoyo hinke mani rok kisa kom khe bo manu hinke ba phoi rogon phayo karon horo ke heavy dam ke phalo karon tabuk borok dukandar rok bo hopong rok tongbai mani bagoi ni phoyo ke borok bodati thana bagoi nei dam kom khe pai klang bai thangwa am tita abri ulake chung sok pai kha jal dukano wiko naidi bukhe kabangma rokom dam tongo jagao hinke tai se borok jal kabangma boro jal phalnai rok to ka jeno je man hainu sania deba kabangma no sanka hinke chungkhe 9 foot jal no 1500 ke paikha ke dolok norok sapai di dam deong jakha tai abuni loke ango ang siari bai haduri bai tongma bagini pura max thubai ma tongjiu asokke haduri bu tongo siari bu tongo omo hinke chini Murasing parani bazar omo o jagao omo hinke tai ango hinke tabuk main mart je stage phajengni je main mart yango chini horijan mondir bu tongo chini mondir o je thami tongo amne siari ba ke kaham ke sija gyang tongo amne ke tai ombo horor gaga pura oro borok bir rong mani jamong mani himisi maya gang to hor panani jora maliya bagi phai maliya ko oro je o kupur nok tangjak oro gaga batasa rok sarlayo bijara manasi khlaine batasa sarnai rok saro ajago horota keu mo henke chini mondir chini horijan mondir iko naidi Dengar ada foto-foto lain deh. Foto lain lagi. Kita booking kita kisah side thangui phunong nai tabuk yang side hingkel ko tami nai kabangma rok phalmani tamone khum rok mala chura rok phalmani te jota rok theke shuru khaine everything je tongmani dukan chikon bikon tongmani ko nai te mon phunong nai yang side ba second dukan bango nai nepeya asike plastic dukan rok tongo bibinno rokomni thungjangnai naijangnai najangnai amai kabangma no tong yang side hinke norok ekbar sok chini yang Murasing mela next time rok phainai phedi jara phainai rok to saimanai thangnai already korai de kabangma mane phalpajak tabuk to morning ni bagai nei borok ekdum patlangi thangka jodono hobung to paimani ba dong thangbai ka jotono antrai di shari asakena bangrok phoi jesok phoi airo asakena shari bangrok tai oro hinke chung chini traditional ni puja mala rok te chandrohar rok phalo hini ne dam rok songka but borang ke oro 3000 ni saw chandrohar kaisa hinke don lok sadin rok oro chandrohar 3000 hini samane dam de bangja khana komong jakha chapai diane comment khlainai tei oro hinke plastic manui jo je town nogo hinke oro je plastic manui balti rok ko tool rok 100 টাকা ni chirige phalnai rok borok iro keke 150 টাকা ni kom je phalya po je kono plastic 150 po haya de basuk dam ka saw hinke do lok ta buzara je ani blog na nai to ne brono belai hambai tai ani khalogi nai to ma bagai ne so nai to ni paya sak
aboni ulo kachung guri nei last ro thana proke mayo khuyo hini nei tiffin pano paite lagsine hini nei rule duita talangai thanglai ka nogo so ke tini bagine asonok sine ani blog mane nei next video tata